Unglingsstúlka bjargaðist úr snjóflóði á Flateyri í nótt. Þrjú stór flóð féllu, tvö þar og eitt í Súgandafirði. Mikið eignatjón varð á Flateyri er flóð fór yfir höfnina, bátar lá eins og hráviði og miklar skemmdir urðu. Formaður bæjarráðs Ísafjarðarbæjar segir íbúa ævinlega þakkláta fyrir að ekki hafi orðið manntjón. Hann er þó með hnút í maganum yfir því að flóðið hafi farið yfir varnargarðinn. Margir eru í áfalli eftir atburði næturinnar. Flóðbylgja skall á hluta Suðureyrar þegar snjóflóð féll í Norðurhlíðinni í Súgandafirði. Íbúi í bænum sá flóðið skella á stofugluggum í húsi sínu. Forsætisráðherra segir viðbragðslið á Vestfjörðum hafa staðið sig afburða vel. Fjármálaráðherra segir varnarmannvirki hafa sannað gildi sitt en uppbyggingar áætlanir annars staðar hafi ekki gengið eftir. Ríkisstjórn Rússlands sagði af sér í dag Vladimir Putin leggur til að völd verði færð frá forsetanum til ríkisstjórnarinnar. Gott kvöld, rétt er að benda á að þessi útsending er táknmálstúlkuð á vef okkar rúv.is. Unglingsstúlka bjargaðist úr snjóflóði sem féll á hús hennar á Flateyri skömmu fyrir miðnætti í nótt. Þrjú stór flóð féllu með stuttu millibili, tvö þar og eitt í norðanverðum Súgandafirði með þeim afleiðingum að flóðbylgja skall á hluta Suðureyrar. Mikið eignatjón varð nær allir bátar á Flateyri eyðilögðust þegar snjóflóð fór yfir höfnina. Tilkynningar snjóflóðin þrjú bárust neyðarlínu rétt eftir klukkan 11 í gærkvöld. Björgunarsveitir á Flateyri og í Súgandafirði voru kallaðar út og hófst strax leita stúlkunni. Hún hafði grafist undir snjóflóðinu sem ruddist inn í hús hennar efst í byggð á Flateyri. Móðir hennar og tvö yngri systkini sluppu út í gegnum stofuglugga. Flóðin sem féll á Flateyri kom úr Bæjargili og Skollahvilft. Stóra flóðið og Skollahvilft ruddist niður með fram snjóflóðavarnagarðinum, alla leið niður á höfn og í sjófram. Af sjö bátum sem þar voru slitnuðu sex frá og eyðilögðust. Hitt flóðið fór niður með varnagarðinum að norðanverðu en hluti þess fór yfir garðin og á íbúðarhúsið yst í Ólafstúni efst í þorpinu. Flóðið mældist á alltaf 200 km hraða. Hús við höfnin á Flateyri voru rýmd í nótt og íbúar í efstu byggðum þorpsins yfirgáfu heimili sín eftir flóðin. Flóð féll einnig í Súgandafjörð. Sjóbylgja myndaðist og barst yfir höfnin á upp í þorpið á Suðureyri. Fjögur hús voru rýmd þar í kjölfarið. Samhæfingarstöð almannavarna í Skógarhlíðar virkið skömmu fyrir miðnætti og einnig aðgerðastjórn á Ísafirði. Tæplega klukkustund síðarlæði var skipið Þór úr höfn á Ísafirði til að flytja björgunarfólk, heilbrigðisfólk og vistir til Flateyrar. Þór hefur verið til taks í Ísafjarðarhöfn frá því á 5. dag vegna snjóflóðahættu og óvissustigs. Áfallateymi Rauðakrossins á Flateyri var virkið klukkan 1 í nótt. Varðskipið flutti stúlkuna og móður hennar á sjúkrahúsi á Ísafirði og kom þangað rúmlega 7:30 í morgun. Þar hafa hvílst í dag og er stúlkan í nokkuð góðu ástandi. Þór fór aftur á stað til Flateyrar með vistir og mannskap klukkan 9 og kom þangað undir hádegi. Þá var þyrla landhelgisgæslunar kölluð út síðdegis í sjúkraflug frá Flateyri og flutti þangað leið vistir og fólk. Björgunarsveitamaður sem tók þátt í leitina stúlkunni í nótt segir að það hafi við auðveldað leitina að móður hennar gat bent á í hvaða herbergjum væri. Notaðar voru snjóflóðastangir til þess að finna rúm stúlkunar þar sem tali var að hún væri. Mikil ofankoma hefur verið á norðanverðum Vestfjörðum að undanförnu og hefur óvissustig verið í gildi vegna snjóflóða og appisinnigul viðvörun vegna veðurs. Nær allir vegir á Vestfjörðum eru lokaðir. Menn fundu dýnuna í rúminu, það var bara mjúkt eða stungu og þá var lögð áherslu að moka þar niður. En hún var ekki í rúminu, hún var komin, farin úr því. En finnst mjög fljótlega þegar það var lögð áherslu á rúminu. Og það sem ég heyrði bara frá mínum mönnum, það er af aldrei verið að lána að heyra grátur. Þannig að þið náðu sambandi við hana? Eða, hún heyrði okkur og öskrar en það snjónir svo svakalega þykkur og það heyrðist ekki mikið. En svo bara leiðum, hún finnst og þá fer hún að gráta og þá er náttúrulega bara
tökum hana eins fljótt út og við getum og fengum aðstöð í sundlauginni sem var þá svona hlýjasta svæðið í bænum og pökkuð inn. Og hvernig var ástandið á stelpunni þegar hún fannst? Það var náttúrulega bara í sjokki náttúrulega og kalt. En hún, þegar hún var komin í sundlu og búið, taka hann upp öllu fötum og pakka hann inn, þá fór hún að fá lit mjög fljótt og hætti að skjálfa. Formaður bæjarráðs Ísafjarðarbæjar segir að búið sé að hafa samband við alla íbúa Flateyri. Eftir atvikum hafi allt gengið vel. Nú eru margir farnir heim til sín úr fjöldahjálparstöðinni og beðir eftir að hægt verði að opna veginn. Við byggjumst velvirðingar á því að þarna vantaði hljóð og við ætlum að senda þetta út aftur þegar að búið er að kippa því í liðin. Í búar Flateyra eru margir í áfall eftir snjóflóðin. Kona sem býr í Ólafstúni hélt fyrst að keyrt hefði verið á húsið þegar að seinna snjóflóðið féll á þorpið. Bíll fjölskylduna sem stóð fyrir utan húsið endaði á hvolfi. Þrátt fyrir að flóðið sjálft hafi ekki skollið þar á. Fyrra snjóflóðið eyðilagði smábátahöfnina og sökkti öllum bátunum þar nema einum. Þar mara bátarnir í hálfu kafi og ljóst að tjónið gríðarlegt fyrir bæjarfélagið. Klukkan 11 í kvöld þá fekk ég hringt frá móður minni að brunablóðin í bátnum okkar var farin í gang og var beðið manni minn að fara að tjekka því. Og þegar hann kemur hlaupandi niður og segist að það var heitt svaka drunur og snjófjúk koma eftir hans að það falli flóð og bara í gallan og rauk út með því sama, alveg eitthvað sem maður er svo smekklega áður. En já, ég hringi í neðalínuna og eitthvað lett vita. Og þurfum að hringast hérna á milli líka, já, mamma og eitthvað til að fá fréttir. Svo fá hann fréttir af því að hans er bara búið þurrsk út höfnina og báturinn okkar og aðri bátar sér bara hornir. Steinun segir ótrúlegt að upplifa stórt snjóflóð í annað sinn á Flateyri, en hún var 13 ára þegar mannskætt snjóflóð féll árið 1995. Steinun býr í Ólafstúni 9 sem er beint á móti húsinu sem varð fyrir snjóflóðinu. Já, stendilega við útveikin þegar kemur svona kallur í helta. Maður minn var að keira á bílskursunina, eitthvað einu sem er dætt í huga, en leit svo út og sá þá bíllinn okkar var komin og hann var ekki laður við húsinu, hann var frá húsinu, hann var komin hún að kolfa á annar bíll og leiðin á húsinu. Ég var nú komin niður en sé svo eitthvað upp og því sé hérna nágrunin minn kom og er að fara út úr húsinu hjá sér og ég kalli þau og svo hleyp ég hérna niður og kem þeim í hjálpaðinni að koma að börnum sínum í föt og hérna. Ríma þurfti hluta af nemendagörðum lýðskólans á Flateyri sem eru í efri hluta bæjarins. Nemendum var komið í samkomi hús þar sem þeir gistu í nótt. Hún líður bara þetta sjokki, þurfi þetta enn að meðtaka og enn að átti sig áhyrunni hvað gerðist. Ingibjörg segir magnað að upplifa samstöðu Flateyringa á þessum erfiða degi. Ótrúlegt að vera, mér núna bara hluta af þessum hópi hérna og sjá bara hvernig það bara fer eitthvað í gang og bara menn ganga bara í verkin og það er einnig allir boðnir og búnir, allir hjálpast að maður bara fullir af þakklæti og einhvernig einhver auðmýtt og bara með kökk í hálsinum og hlýtt í hjartanum. Það var þetta hljóð hérna á undan, það sem við ætlum að ræða við formann bæjarráðs Ísafjarðar bæjar, Daníel Jakobsson, og þess vegna les ég innganginn aftur, en formaðurinn, Daníel Jakobsson, hann segir að búið sé að hafa sambandi alla íbúa Flateyri. Eftir atvikum hafi allt gengið vel. Nú eru margir farnir heim til sín úr fjöldahjálparstöðinni og beðir eftir að hægt verði að opna veginn. Já, það er augljóst að maður er með hnút í maganum. Það er í fyrsta lagi mjög ógnveikjandi að flóðið fari yfir garðinn eins og raun ber vitni. Það fær örugglega fólk sem býr undir snjóflóðgörðum til þess að finna fyrir óöryggi. En að samaskapi þá held ég að við getum verið svolítið stolt af þessu samfélagi sem við búum í. Að aðstæður hérna í dag borið sama við fyrir 25 ára síðan þegar að þetta gekk allt sem hann yfir eru náttúrulega miklu betri.
Hér er byggðin varin sem forðaði manntjóni í dag. Varafl og rafmagn er miklu betra, þannig að rafmagn hefur verið inn í allan dag. Varskipið til dæmis var komið á staðinn, þannig að allt svona viðbræði með allt öðrum hægt stolt yfir því, þó að þetta sem ég nefndi þetta með garðin kannski vekja okkur pínu óhug. Það er svo frábært á svona stundum að vera vitna því hvað björgunar aðilar og fólki í landinu og þegar við stöndum öll saman og náttúrulega ótrúlega lukkulegur að það hafi tekist að bjarga þessari ungu stúlku úr húsinu í gær og fyrir það eru verið náttúrulega ævinlega þakklátt. Þetta voru rosaleg læti, segir kona á Suðureyri um hamfarirnar í gærkvöld. Þegar hún heyrði drunur frá snjóflóðinni hinum einum í firðinum, stökk hún inn í stofu þar sem hún sá flóðbylgju skella á húsinu. Snjóflóðið sem féll í norðanverðum Súandafirði klukkan rúmlega 11 í gærkvöldi olli flóðbylgju sem fór þvert yfir fjörðin og lenti á Suðureyri. Flóðið skall á nokkrum íbúðarhúsum í þorpinu, þar á meðal húsinu við Aðalgötu 49, þar sem hjónin Margrét Sigurðardóttir og Guðmundur Ágústsson búa. Ég heyrði bara drunur og fór fram í stofu og þegar ég kem fram að þá bara sé ég að það kemur bara skellur á stofugluggana og nötruðu gluggarnir, ég held að væri bara myndi brotna og koma inn. Voru þetta mikil læti? Já, þetta var ansi mikil háaði sko, og rosalega læti þegar flóðbylgja skellur á húsinu. Margrét segist strax hafa átt að sjá því hvað var að gerast. Eitthvað að vatni flæddi inn á jarðhæðina í húsi þeirra hjóna, auk þess sem bíll þeirra kastaðist til. Lítið tjón var þó á honum. Maður var svona aðeins skelkaður en svo þegar maður sá allt var í lagi að þá var maður róleri. Maður var bara vonaðast til þetta er ekki meira. Nokkur hús á Suðureyri voru rýmd í nótt, þar á meðal hús Margrétar og Guðmundar og var fólkið flutt á hótelið í bænum. Óljóst er hvenær þau fá að snúa aftur heim. Já, þeir eru að búast við fleiri blóðum úr hlíðinni. Innar í firðinum. Sko. Hvernig er svona stemningin í bænum, finnst ykkur, eftir þessa atburði? Bara ósköp róleg. Fólk er bara mjög rólegt og yfirvegað. Bara tekur þessu með stóðskri ró. Samhæfingarmiðstöðin í Skógarhlíð í Reykjavík var virkjuð rétt fyrir miðnætti í gær og þar er starfsemi enn í gangi og Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir fréttamaður er þar. Já, neyðarstig almannavarna er í gildi og óvissustig vegna snjóflóðahættu. Rögnvaldur, hvaða verkefni sjá þið fram á í kvöld og í nótt? Já, við erum bara að fylgja eftir því sem að búa hérna að leggja stað með í dag. Það vera hérna þyrlan. Landhelgisgæslan er fyrir vestan núna, fór í sjúkraflutning og það fór með henni fólk frá okkur. Síðan er búin að nota hann í verkefni fyrir vestan og svo hún leiðin í bæinn núna. Og hún fer aftur í kvöld með hérna, frekar björgunlið. Þannig að það er svona það sem að fylgja eftir núna og skipulegja morgundaginn. Hvað fara margir með henni? 12. Og sjáuðu fram á að geta aflétt rýmingum í kvöld og í nótt? Þetta er eitt sem er verið að skoða. Það er útlit fyrir það sé hægt að létta einhverjum rýmingum svona út af snjóflóðahættu. Það er náttúrulega snjómokstur er byrjaður, allavega vestur, þannig að það er verið að opna leiðina úr Reykjavík og til Ísafjarðar. En aðra leiði verið að skoða innan svæðis og það er náttúrulega með tillit til snjóflóðahættu. Og hvað hafa margir leitað á fjöldahjálparstöðar? Það er 100 manns sem hafa komið í fjöldahjálparstöðar, það er búið eitthvað 3 fjöldahjálparstöðar í dag. Og þetta er svona staðar sem fólk getur komið og hérna spjallað og þegið kaffi og svona átt svona smá samveru. Hvernig hefur áfallahjálp gengið? Bara mjög vel. Og hvaða tilmælum viltu beina til fólks núna? Eins og staðinn er núna þá hefur beina tilmælum til fólks að bara fylgjast með upplýsingum og hérna fjölmælum, tilkynning frá okkur. Og það sem er svona sérstaklega í gangi tilkynningar er varandi fólk sem býr á Suðureyri. Að halda sér svona frá strandlenginu meðan við vitum ekki alveg nákvæmlega hvort það er mikið af snjó sem eftir að koma niður ennþá sem getur búið til hérna flóðbylgja. Einmitt, takk fyrir þetta Rögnvaldur og við stöndum að sjálfsögðu vaktina áfram hér en kveðjum úr Skógarhlíði Billy. Já, takk fyrir það. Fulltrúar ríkisstjórnar, ríkislögreglustjóra, Veðurstofu, Náttúruhamfaratryggingar, Rauðakrossins og fleiri fóru yfir stöðuna á fundi í ráðherrabústaðnum síðdegis. Fjármálaráðherra segir varnargarða hafa sanna gildi sitt en horfast verði í augu við að fyrri áætlanir uppbyggingu snjóflóðavarna annars staðar hafi ekki gengið eftir.
Forsætisráðherra segir viðbrögð hafi verið mjög góð. Miklu hafi munað að varðskip hafi verið við Ísafjörð vegna slæmrar veðurspár. Sömuleiðis hafa viðbrögðin verið mjög snör og það er auðvitað mikil mildi og blessun að mannbjörg varð þegar stúlkunum var bjargað á Flateyri. Þannig að það er auðvitað stórkostlegt. Þannig að þegar við horfum yfir sviðið, vissulega þá teljum við að viðbragðsaðilar hafi staðið sig afburða vel, en það þarf auðvitað að fara núna yfir bara rýmingarsvæðin á þessum stöðum og hvernig þetta gekk og horfa til lengri tíma í því. Þessi mannvirki sem er búið að reisa þarna, þau sönnuðu gildi sitt og eiga að verða okkur tilefni til þess að skoða hvað við erum búin að gera annars þar það sem við ætluðum að vera búin að byggja upp frekari varnir og við þurfum að horfast í augu við það að okkar fyrri áætlanir uppbyggingu hafa ekki gengið eftir og það er komin tími til þess að endurskoða þær áætlanir en það kallar þá á að við sköpum svigrúm í ríkisfjármálunum til þess að auka við útgjöld þarna en við erum að leggja sem sagt gjald á fasteignir í landinu til þess að standa straum af slíkum framkvæmdum. Þeir hafa verið innheimtir í gegnum tíðina en þeir hafa ekki allir farið í framkvæmdir. Við erum líka að huga til að koma fólki til Ísafjarðar. Já, við erum aðlega að hugsa um það að bæta við mannskapinu og svo því annarlega þarf að huga til að koma þarna vistum til fólks. Tómas Jóhannesson, fagstjóri hjá Veðurstofu Íslands. Staðan núna? Ef veðrið er að ganga niður og það er búið að ryðja vegi á nokkrum stöðum, merkilegt nokk þá hafa ekki komið í ljós mörg fljóð á þessum vegum undir Eyrarhlíð, Súðvíkurhlíð og Kirkjubólshlíð þar sem að öllu jöfnu í svona alvarlegri snjóflóðahrinu hefðu verið mörg flóð en stöðuleikinn og snjókoman hafa verið minni Ísafjarðarmegin og, og þetta er óvenjulegt. Það er ekki búið að ryðja til Flateyrar þannig að við vitum ekki ennþá hvort að þar kunna hafa fallið einhver flóð, það er ekki ólíklegt. Það fjall flóð innar í hlíðinni í Súgandafirði sömu megin og flóði sem olli flóðbylgjunni en það olli ekki marktækri flóðbylgju og einhver vandræðu. Þannig að þetta eru svona aðalatriðin svo hafa fallið flóð innar í djúpinu þar sem algengt er að flóðfalli sem enn urðu væri við þegar þeir voru að ryðja þar. En þið eruð búin að fá einhverja niðurstöður úr mælingum á þessum flóðum? Snjóatökunarmenn okkar hafa byrjað mælingar þarna, það er nú skafrýningur og erfitt að sjá svona vel til en það er þó komið í ljós að flóðin hafa farið meira yfir garðana heldur en gerði sig grein fyrir í fyrstu. Þannig að flóðið yfir garðin byrjar nokkuð ofarlega og það er eitthvert flæði þó að meiri hluti straumsins fari með fram garðinum að þá er skollakvöldar megin tunga neðan við þvergarðin á milli garðana sem nær svolítið niður í svæðið þar sem núna er kirkjugarður og, og engin byggð vegna þessar flóðið 95 olli svo miklum skaða þar í byggðinni. Þannig að menn hafi ekki orðið varið við þennan flóðsnjó vegna þess að hann var á kafi í snjó og menn höfðum annað að hugsa en núna förum við að ná nokkuð góðri mynd af því hver útbreiðsta flóðsins er þarna á flóðana betja og það virðist sem það hafi svift svona hula af snjó yfir garðana báðu megin sem kallar á það að hættum að meða þeirra verði endur metið og við þurfum að skoða betur hvað görðunum er treystandi til að taka á móti stórum flóðum í ljósi þessara upplýsinga. En það er mikil lukka hvað þetta fóru vel og að þessi stúlka skuli hafa bjargast þannig okkur er líka óvalið í huga að svo vel hafi farið þrátt fyrir að þetta yfirflæði hafi verið svona mikið. Tómas, kæra þakkir fyrir komuna í beina útsendingu á ný. Hópur sérfræðinga í ofanflóðavörnum og náttúru hamförum skoraði á stjórnvöld í vor að spýta í lófana og standa við gefin loforð um uppbyggingu ofanflóðavarna sem séu áratugum og eftir áætlun. Hönnuður varnagarðsins á Flateyri segir það hafa skipt sköpum að menn hafi farið langt umfram ýtrustu hættumatskröfur við gerð garðsins á sínum tíma. Flosi Sigurðsson var einn þeirra sem hannaði varnagarðin ofan Flateyrar sem bjargaði byggðinni þar í gærkvöld. Garðurinn var byggður eftir flóðin 95 og var tilbúin aldamótin. Fyrir flóðin gerðu ítrustu kröfur ráð fyrir að 12 til 15 metra hár garður myndi duga til að bjarga byggðinni. Við í rauninni gerðu miklu meiri kröfur heldur en almennt tíðkuðust í snjóflóðavörnum í Evrópu á þeim tíma. Þá var þetta virkilega tekið af alvöru og Íslendingar urðu þá í farabrötti í kröfugerðum hættum að vegna snjóflóða. Já, hann miðað við þessar forsendur og kröfur. Þá endaði þessi leiðigarður á Flateyri í 20 metra hæði þar sem hann var hæstur.
18-20 metrar. Garðurinn var gerður úr jarðvegi í grendinni og svo var sett yfir hann loðnunett og lúpínufræjum stráð yfir allt, en lúpínan hefur langar og sterkar rætur og bindur jarðveginn vel saman. Flosi segir að nú verði farið að skoða hvernig garðurinn kemur undan flóðunum sem féllu í gærkvöld. Ég reikna með að hann sér bara í lagi, en það verður náttúrulega bara komið ljós og vantala sjáum við ekki fyrir snjóaleysir, nákvæmlega. Í maí í fyrra skoruðu bæjarstjórar og sérfræðingar í ofanflóðavörnum og náttúruhamförum á ríkisstjórn Íslands að hraða uppbyggingu ofanflóðavarna á landinu. Mér finnst vandræðilegt að við sem ætlum vera búin að ljúka öllum vörnum 2010, færðum það til 2020, það er auðséð að við verðum ekki búin fyrir 2050 ef Alþingi skammtar bara 1/3 af því sem að kemur inn í ofanflóðagjaldið á hverju ári. Stóru verkefni séu eftir bæði á Vestfjörðum, Austfjörðum og fyrir norðan. Við sem þjóð við munum aldrei fyrirgefa okkur eða verða slys á þeim stöðum sem enn eru óvarðir og við erum með bólgin sjóð af peningum sem almenningur í landinu hefur verið að borga síðan að þessi hræðilegu slys urðu árið 1995. Við erum að byggja náttúrulega að þó nokkur leiti á líkum og í rauninni tilrúnaðu ferðum í rauninni enn sem hafa reynst bara nokkuð góðar og staðfest í rauninni aðferðafræðina. Þannig að ég er að skapa lánaður. Þetta er að virka. Jóna Vigdís, þú ert að halda áfram að fjalla þetta í Kastljósinu og eftir. Við ætlum að sjálfsögða að gera það þinga kemur Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra. Hún er búin að fylgjast með atburðarásinni mjög náið síðastliðin sólarhring. Við ætlum líka að heyra í Guðmundi Gunnarssyni bæjarstjóri Ísafjarðarbæjar í beinni útsendingu í Kastljósi og við ætlum líka að rifja upp atburðarásina síðan í október lok árið 1995 þegar snjóflóðin fellu þá á Flateyri með hörmulegum afleiðingum eins og við munum öll og tölum við Eirík Finn Greipsson fyrirrandi oddvita Flateyrarhrepps. Mm-hmm. Það er ótrúlegt, finnst mér, hvað er erfitt að vera ekki á staðnum og vera ekki hluta af atburðunum því að maður er svona vanmáttur. Ég reyndar mann það að ég var líka bara svona rekald allt þarna snjóflóðadaginn 95. Og þannig mér raunum að líði morgun. Ég svona bara, já, ég svona svífum í einhverju skýi. Já, þetta í Kastljósinu eftir henni Sigurður. Hvernig eru horfurnar fyrir vestan? Hvað ofankomu spáin þar? Sko, þetta nú alltaf ganga niður núna og appisínu gula veðurinn, hún fellur úr gildi núna klukkan 9 og þá fer hún yfir í gula og svo fellur út klukkan 2 í nótt, þannig að þá er norðanáttin búin að vera og ofankoman einnig. Mm. Síðan á morgun verður svona hluti af lægðin eftir svona fyrir Vestaland. Já. Og hún kemur til með að gefa okkur einhverja suðaustan og austanátt með einhverju lítilsátt í jeljum, en þau verða minni áttar. Mm-hmm. Takk fyrir það og nánar og eftir að sjálfsögðu eins og venjulega. Ekkert manntjón var í snjóflóðunum fyrir vestan, en því ekki að heilsa í Pakistan. Þar eru að minnstakosti 100 látin eftir snjóflóð í pakistanska hluta Kasmír héraðs og víðar í Pakistan. Mikið hefur snjóað á þessum slóðum að undanförnu. Yfir 90 hafa slasast í hamförunum og fjöldi húsa skemmst. Ekkert lát eru ofankominni að sök veðurfræðinga. Skólar eru lokaðir vegna fannfergis og margir vegir ófærir. Imran Khan, forsætisráðherra Pakistans, hitti nokkra hinna slösuða máli í dag á sjúkrahúsi í höfuðborg pakistanska hluta Kasmír. Rússneska ríkisstjórnin sagði af sér í dag eftir að Vladimir Putin, forseti Rússlands, lagði fram tillögur að róttækum breytingum á stjórnarskrá landsins. Stjórnmálafræðingur segir að Putin sé að undirbúa lengri valdatíð. Putin kynnti breytingatillögurnar í morgun en þær snúa einkum að því að auka völd ríkisstjórnarinnar og þingsins á kostnað forsetans. Til að mynda á þingið að velja forsætisráðherra og ríkisstjórn en ekki forsetin eins og nú er. Forsetin og forsætisráðherran áttu svo fund og ráðherran lýsti því svo yfir að Putin þyrfti að fá svigrúm til að gera nauðsynlegar breytingar. Í þessum условиях я полагаю, что было бы правильно, чтобы в соответствии со статьёй 117 Конституции Российской Федерации правительство Российской Федерации в действующем составе подало в отставку. Хочу выразить удовлетворение теми результатами, которые были достигнуты. Не все, разумеется, получилось, но все никогда не получается в полном объеме. Медведев hættir störfum þegar ný ríkisstjórn hefur verið mynduð. Hann tekur þá við nýju embætti varaformanns rússneska öryggisráðsins.
Pútín sjálfur er formaður þess. Pútín er nú á sínu fjórða kjörtímabili við völd, ýmist sem forseti eða forsetisráðherra. Núverandi kjörtímabili hans lýkur árið 2024. Samkvæmt núgildandi stjórnarskrá má hann ekki bjóða sig fram aftur, en sérfræðingar telja tillögurnar benda til þess að hann ætli sér að vera áfram við völd eftir kjörtímabilið. Í þetta má við gera þá vörð, að Pútín, ef hann ekki ákveður fyrir sig, þá að sjálfum tilfelli продвигает дальше идею сохранения своих полномочий в 2024 году в виде более полномочного, более сильного и влиятельного премьер-министра, с тем, чтобы пост президента стал более декоративным. Путин tilkynnti síðdegis að Mikhail Mishustin tæki við sem forsætisráðherra. Hann er núna skattstjóri Rússlands. Íslenskur karlmaður hefur verið ákærður fyrir morð og morðtilraun á Spáni. 13 stungusár voru á honum látna sem einnig var Íslendingur. Meint morðvopn fannst í bíl hins látna. Atvikið átti sér stað aðfaranótt sunnudags. Hinn handtekni fertugur íslenskur karlmaður er grunaður að hafa orðið íslenskum sambýlismanni móður sinnar að bana í Losbál Koneshverfinu í Torrevieja. Í fréttatilkynningu sem lögreglan í Alicante sendi frá sér í dag kemur fram að ákæran gegn manninum sé í þremur liðum. De homicidio doloso consumado. Contra su padrastro. Eso quiere decir que ha muerto, o sea, su intención era matarlo, supuestamente siempre, nosotros hablamos supuestamente. Y después otro homicidio en grado de tentativa hacia su madre y un delito de amenazas graves también hacia su madre. García segir að lögregla hafi fundið ummerki sem bendi sterklega til sektar hins ákærða. Se encontró ropa que él fue tirando cuando intentó huir por la calle con sangre, mucha ropa con sangre, guantes que llevaba puestos con sangre y el cuchillo que utilizó para apuñalar a su padrastro, lo apuñaló 13 veces, que escondió debajo de la alfombrilla del conductor de un coche, del coche. Hinn látni átti bílinn sem hinn ákærði ætlaði að flýja í. García segir óljóst af hverju hann hætti við það. Lögregla handtók hann þar sem hann reyndi að flýja vettvangi fótgangandi. García segir að maðurinn hafi áður stolið bíllyklum af heimilinu og falið hnífinn í bílnum. Íslenska karlalandsliðið í handbolta mátti þola 6 marka tap gegn Ungverjum í lokaleik Íslands í riðlinu. Einar Örn Jónsson í Malmö. Einar, hvað þýða þessi úrslit upp á framhaldið? Já, þetta þýðir það fyrir framhaldið að íslenska liðið hefur leik í milliriðlinum á föstudaginn eins og planað var en við förum í milliriðlinn án stiga. Ungverjar vinna þennan undanriðil okkar og halda í milliriðlinn með 2 stig. Þar munum við mæta Slóvenum, Portugölum, Norðmönnum og Svíum í þeirri röð. Leiki verður á föstudag, svo á sunnudag og svo þriðjudag og miðvikudag í næstu viku. Það býður hins vegar ærið verkefni Guðmundar og leikmannanna að rífa sig aftur upp eftir þennan seinni hálfleik í dag. Íslenska liðið skoraði aðeins 6 mörk í heilum hálfleik og langt síðan slíkt hefur gerst. En það eru farið betur yfir þennan leik og við heyrum viðbrögð frá leikmönnum í íþróttum hér handan hornsins. Takk fyrir það Einar og við ætlum hingað heim aftur og ætlum að fara yfir helstu atriði fréttana hjá okkur í kvöld. Unglingsstúlka bjargaðist úr snjóflóði á Flateyri í nótt, 3 stór flóð féllu, 2 þar og 1 í Súgandafirði. Mikið eignatjón varð á Flateyri er flóð fór yfir höfnina. Bátar lágu eins og hráviði og mikla skemmdir urðu. Formaður bæjaráðs Ísafjarðarbæjar segir íbúa ævinlega þakkláta fyrir að ekki hafi orðið manntjón. Hann þó með hnút í maganum yfir því að flóðið hafi farið yfir varnargarðinn. Margir eru í áfalli eftir atburði næturinnar. Flóðbylgja skall á hluta Suðureyrar þegar að snjóflóð féll í Norðurhlíðinni í Súgandafirði. Íbúi í bænum sá flóðið skella á stofugluggum í húsi sínu. Forsætisráðherra segir viðbragðaslið á Vestfjörðum hafa staðið sig afburða vel. Fjármálaráðherra segir varnarmannvirki hafa sannað gildi sitt en uppbyggingar á ætlanir annars staðar hafi ekki gengið eftir. Ríkisstjórn Rússlands sagði af sér í dag Vladimir Pútín leggur til að völd verði færð frá forsætanum til ríkisstjórnarinnar. Þessum fréttatími lokið og þeir næstu verða í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Nýjustu fréttir má alltaf finna á ru.is. Verði sæl.